niya, nasasala ang paglakaw. Dapat na adalan ang padudumanan kan paglakaw, tanganing makaabot sa tamang kaabtan. Kinakaipuhan ang danay na pag-andam sa satuyang pag-abot. Ini magigibo sa paagi kan paglinig kan sa tung puso, sa pag-akos sa iyanin udok asin bilog na buot. Magsulsol kamo, hulit ang kahadean ng Diyos, uya na sa sato. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Ang halening langit marato, mag-umaw mga banwan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisay ang halening langit, ano ang napos sa iya, siya ang Emmanuel, Diyos kuya sa ang halening langit marato, mag-umaw mga banwan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Buhay niya itinusay, galing iligtas kita. Siya ang nagparanggal, sala niya to. Ang halening langit marato, mag-umaw mga banwan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Ang halening langit marato, mag-umaw mga banwan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Pinara niya ang kasalan, binaog ang kagalanan. Siya ang maglaom kan mga gadan. Ang halening langit marato, mag-umaw mga banwan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Ipamibig manyato ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka na Ama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnahan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. Ngunyan sa tung susuluan, ang ikaduwang kandila kan korona kan Adviento. Ang ikaduwang kandila minasimbolo kan dakulang paglaom nagikan sa Diyos. Ang panahon kan Adviento sarong pangapudan sa to, gabos na magsiyasat kan sa tung buhay,
Dara ang grasya kan pagpenitensya na iyo ang tanda kan ikaduwang kandila. Ngunyan yaon sa to ang regalo nin paglaom na bunga kan pagpenitensya asin pagsayuma sa sadiri. Ang paglaom na ini nagdadara sa tuya pasiring sa dalan nin maninigong pagsabat sa Kristong madatong. Anilaw na ini, magdara lugod sa to kan paglaom na yaon kay Hesus Kristo sa tong kagurangnan. Amen. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin mahirakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, dailugod maulang nin anuman na mga kinabano na gibo. Alagad, ang pakasabot nin langit no na kadunungan, maghimo sa mo na magin katuod niya. Siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po. An babasahon ngunyan, sinurat tanganing tauan kusog nin buot an mga Israelitas na yaon sa Ehipto. An mensahe kan Adviento, iyo ang pagtubod sa maabot na panahon na si Kristo madatong. Kinakaipuhan na ini paghandaan niya to. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni Pagbasa sa libro ni Propeta Barok. Halea o Jerusalem, ang gubing nin kamunduan, asin kasakitan. Gamita ang kagayunan nagikan sa Diyos sagkud paman. Ialikboy mo ang katanusan nin Diyos. Ikorona mo sa payo ang kaumawan nin sa iyang ngaran na daing katapusan. Ipapahiling nin Diyos sa bilog na kinaban an sa imong kamurawayan. Ang ngaran na itatao nin Diyos sa imo sagkud paman iyo ini. Katuninungan nin katanusan, kamurawayan nin pagsamba sa Diyos. Bumangon ka, Jerusalem, tumindog ka sa kaitaasan.
magtingkalag ka sa sirangan asin hilngaan sa imong mga kaakian. Nagkakatiripon hali sa sirangan asin sa solnopan, puli sa tataramon nin Diyos na banal. Nauugma ta sinda nagigiromduman nin Diyos. Nabihag sinda kan sa indang mga kaiwal, asin binayaan ka ninda. Alagad ibinalik sinda nin Diyos sa saimo, siring sa mga prinsipe na ibabalik panunin kamurawayan. Ang Diyos nagbuot, napatagon ang lambang bukid na halangkaw, asin dagaan ang mga kababaan. Tanganing ang Israel makalakaw, na matiwasay sa kamurawayan nin Diyos. Ang mga kadlagan, asin mga kahoy na mahamot, madulot ni limpoy sa Israel. Puli sa pagbuot nin Diyos. Ang Israel maugmang dinadara nin Diyos sa liwanag. Nin sa iyang kamurawayan, kaiba ang sa iyang pagkaherak, asin katanusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Kan ansyon ilinigtas nin kagurangnan, ilinigtas hale sa kauripnan, garo sarong pangaturugan. May mga ngisi sa satong mga ngoso, may mga awit sa satong mga dila. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kauripnan, siring sa mga burabod sa alang na daga. Ang mga minasabwag sa luha, maawit mantang minaani sa ugma. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Sinda minaluwas, naluwas pano nin mga luha, daraan banhi na isasabwag. Sinda nagbalik pano nin mga awit, daraan sa indang mga inani. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Dapat na manoodaan kan lambang Kristiyano kung anong dapat inoton kan sarong nagtutubod sa Diyos. Asin magindayupot sa pagsunod sa saiyang mga tugon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Sa gabos na oras, kamugabos sa kong ipinapamibi. Maugmang ipinapamibi ko kamo. Sa kong ginigirumdom, an sa indong tabang, sa pagbalangibog kan marhay na bareta, puon kan enot na aldaw na iyan, nadangog nindo, sagkod ngunyan. Aram ko na nagpuon kan marhay na gibo diyan sa saindo. Iyuman an matapos kaiyan sa aldaw na dumatong si Kristo Jesus. Aram nin Diyos, nakaniguan ang paghidaw ko sa saindo. Namumutang ko kamo, siring sa pagkamot ni Kristo sa indo. Ipinapamibi ko, naan sa indong pagkaminuot-muutan, magliputok na magliputok, magdagdag na magdagdag, an sa indong pagkamibid, asin pakasabot, kung ano ang urog karahay na dapat gibuhon. Ini makakatabang sa indo, tanganing kamo magin malinig, asin daing digta, asin maandam kamo para sa aldaw ni Kristo. Pano kan mga bunga
nin katanosan na ginibo ni Hesu Kristo sa sato para sa kamurawayan asin kaumawan nin Diyos. Ini ang tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. Sa maugmang tingog, awiton ko, ang sa imong tataramon, sa kong ipalugyaw, ang maray na bareta, sa kong dadanggon. Magayonon maamison, tataramoning buhay, magayonon maamison, tataramoning buhay. Napalagi mo ang simong ngaran, ang sa imong tataramon, nagagugkan gabos. Magayonon maamison, tataramoning buhay, magayonon maamison, tataramoning buhay. Magayonon maamison, tataramoning buhay, magayonon maamison, tataramoning buhay. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ika-5 taon kan kahadian ni Cesar Augusto, gobernador sa Judea, si Poncio Pilato, tetrarka sa Galilea, si Herodes, si Felipe na sa iyang tugang tetrarka sa Iturea, asin Traconitida, asin si Licinias, tetrarka sa Abilens, si Anas, asin si Caipas, mga halangkaw na padi. Ang Diyos nagtaram ki Juan, aki ni Zacarias, duman sa lantad. Dangan si Juan naglibot sa bilog na runa nin Jordan, asin ang mga kasalan papatawaron, siring sa nasusurat sa libro ni Propeta Isaías. Sarong tingog nagkukurahaw sa lantad, andaman nindo ang dalan para sa kagurangnan, tanusaan sa iyang aagihan, lambang kababaan, panoon, lambang bulod asin bukid, patagon, antiko tanuson, ang lubak-lubak sa ramahon, asin mahihiling nin gabos, ang kaligtasan nin Diyos. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa tuyang nadangog na ebanghelyo, pinipresentar ang mga personahe na masasabi niya itong pwede niya itong gamiton, tangani na kita maghurup-hurup sa ngaran kan pangapudan nin pagbabago o kaya pagbakli, pagpenitensya. So ini, mga taong ini kan panahoninda, sinda sa mga big time, sabi kayan. Sa mga poderoso, mga gobernador, etc. Mga tao na iginagalang, no? Mga powerful. So ini mga taong ini, kung niisipon niya to, mayo sa inda itong inaapod na kapakumbabaan.
mayo sa inda itong inaapod na kababaan nin puso o kaya kalumuyan nin puso. So, ang sa inda, poder, power, pride, sabihon taman. Asin, digdi, masasabi niya to na tunay mananggad ang mga taong ini, bako ini basta-basta sabi ka ni, maako nin kasalan. Mga ano ini, may mga pangaran ini, sabi ka yan. So, para sa inda, ang gabos nindang iniisip, gabos nindang ginigibo, tama. Ulit sinda madunong, sinda nasa poder, o sinda sa mga taong makapangyarihan. Asin, aram taman, ang resulta o kaya ang epekto kan arog ka ining mga personalidad, makakasabi kita na taliwas ini sa pangapudan kan mahal na Diyos sa ngaranin pagsunod sa iyang kabutan. Kaya igwa manin saro na ipinapahiling sa satuya si Juan Bautista. Siya ang boses sa lantad. Siya ang tao na nagkukurahaw nin kapakumbabaan, pagtanos, pag-ako nin kasalan, pagsulsul, patagon an kabukidan, tanuson an mga dalan, etc. Asin ang taong ini, nadadangog niya to upirmi na maski siya mismo nagsasabi, bako akong maninigo na magtanggal kan sandalyas kan kagurangnan. So may hiling mo digdian kapakumbabaan na sabi ka ni ginigibo o ginibo ni Juan. Kaya sa duwang ini na mga sabihuntang qualities, duwang klaseng qualities na ipinipresentar sa satuya, kita so mag-atid-atid. Sa ngaran kan satuyang pagpreparar sa pagsunod sa kabuutan kan kagurangnan, common sense dictates na ang mga taong enot na naminsyonan na nagre-represent kan sabihon taman nin kapaabaw-abawan sa buhay, iyo ang mga tao na sabihon tang madara sa satuya sa kawaran. Asin ang tao na nagre-represent kan kapakumbabaan, iyo man ang madara sa satuya sa satuyang kagurangnan. So ining duwang ini ang pwedeng options niya to sa ngaran kan satuyang mga pangaraal daw na pagkabuhay o desisyon, gawi-gawi o disposition. Kaya mga tugang, ang halipot na ebanghelyong ini nagpapatanid sa sato. Of course, sabi tabaga, bako naman ining naiiba. Basic ini. Aloy ta na ining nadadangog, ang kaipuhan ta sana, dangugon nin may pag-atid-atid, asin gibuhon kung ano ang napag-atid-atidan, tangani na kita makasimbag sa pangapudan nin tunay na pagbabago, kapakumbabaan o pagpapakabanal. Dakol na mga paagi mga tugang, an aram niya to na pwede niya tong gibuhon, tangani na makapaghanda kita sa pag-abot kan mahal na Diyos. Actually, aram taman bagaian, pag sinabi mo kayang second coming kan sa tuyang kagurangnan, igwaning duwang klase, di ba? Itong sa tuyang paghalat kan sa iyang pagkamundag. Aram taman bagayan permi. Nagahalat kita sa December 25, ma-celebrate kita nin kamundagan ni Kristo. Yan, enot na paghalat niya to kan sa iyang pag-abot. As in, of course, ang sinasabi niya to dyan permi, preparasyon. Aramtaman kung ano ang dapat niya tong ipreparar. Aramtaman kung anong dapat niya tong baguhon. So pangadua, usually, ina-associate ini sa satuyang katapusan. Ang sinasabing Judgment Day. Ulita sa satuya bagang katapusan, dyan kita huhusgahan kung sain kita paduman.
Kung banal-banal kita, di sa langit kita. Kung may atian sa tuyang kalag, di sa purgatorio kita. Kung kita tampalasan, di sa impyerno kita. So arog man lang kayang kasimple ang sinasabing Judgment Day. Ang Diyos justisya, itatao niya kung ano ang satuyang, kung ano ang dapat para sa to. Kaya sa oras na satuyang atubangon ang sinasabing ini na katapusan niya to, diyan niya to maako kung ano ang para sa to. Kaya sabi tangani kani habang buhay kita, piliun ta. So tunay man ang God na makakatao sa tuya nin buhay na daing kasagkuran. Aramtaman ang mga kinabano na bagay, sabiyon ta in general, of course, kaipuhan taman, halimbawa bagangayakan kwarta, halimbawa bagangayakan posisyon, mga kaipuhan taman iyan, mga opportunities iyan, no? Na itinatao sa satuya. Alagad, day man lugod, sabi kayan, day man lugod kita matintaran, na ang satuya na sanang pagkabuhay, nakapokus sa mga araw kaya na bagay. To the point na nalilingawan ta na so sa tuyang tunay na pangapuda na maging banal. Nalilingawan ta na ang mga bagay na ayan dapat katabangan sa nasa sato, tangani na kita maging maray na tao. Ang mga bagay na yan day dapat magdara sa to, tangani na kita maging maraot o kaya tampalasan. Ulitan mga bagay na yan, itinao sa to o itinatao sa to kan mahal na Diyos, tanganing mapadali ang satuyang pagibo nin karahayan. So digdi, but kung basahon sa Indo, ang surat kan satuyang ginagalangan na arsobispo, of course, para ini sa mga katikista, no? May katikista po digdi, taas daw ang kamot, saro, si Manay. Okay, sige. So basahon ko din po ini, ninhulita, saro ini sa mga paagi na kung sain ang satuyang paglakaw sa kinaba na ini napipurify. Ano po? Kung sabihon, natatabangan kan gawing ini, kan pagiging katikista sa bihon taman. Surat pastoral sa Ika Duwang Domingo nin Adviento, Disyembre 5, 2021. Namumutan na banwaan ng Diyos. Sa pagtapos kan bulan na Nobyembre, ipinahayag kan sa tung Santo Papa Francisco na an sa iyang mga pamibi para sa bilog na bulan kan Disyembre, ipinapanungod niya para sa mga katikista. Kaya pag nagpamibi kita para sa mga intensyones kan Santo Papa, an ipinapamibi niya to iyo para sa mga katikista na inapod magharubay kan tataramon kan Dios. Sinda makapagsaksi nin may kaisugan nin buot asin pagkamanilalangon, creativity, asin sa kapangyarihan kan Espiritu Santo, mapano nin kagayagayahan asin katuninungan. Sa iyang magayagayang mensahe, tinauan doon ni Papa Francisco ang bokasyon asin misyon kan mga katikista, asin ang paghikayat pa sa mga paratubod na igwanin pangapuda na maging katikista, ninhuli sa dakulang pangangaipo kan simbahan, nin mga katuwang, asin mga paratukdo sa pagtubod para sa mga kaakian asin mga barobata sa kainaban na ini. Sa abang rahay na gawi na ini kan Santo Papa para sa mga katikista, ako man bilang arsobispo kan Cáceres, asin kaibaan bilog na kapadian, asin paratubod digdi sa Arkidiocese nin Cáceres, nagmimidbid asin nagpapasalamat sa mga katikista kan Arkidiocese nin Cáceres sa indang pagdusay kan sa indang buhay, sa paglapigot na magtalubo sa pagtubod an satong mga kaakian asin mga barobata. Padagos man lugod bendisyonan kan mahal na Diyos ang satong mga namumuta na katikista nin marahay na lawas asin linaw nin isip sa pag-utob kan sa indang bokasyon asin misyon, sa lindong kan manto ni
ni Inang Peña Francia, asin pangataman ni Amang San Jose, day manlugod kamo mapagal, dawa ngani paulit-ulit kamo sa pagbalangibog kan puso kan katekesis, na namumutan asin nung kakita binabayaan kan satong kagurangnan Jesucristo. Ninhulita sulo lang ang satuyang katekista. Mayon na talagang iba na po. Tindog daw po Manay. To be recognized. Okay, palakpakan taman po si Manay. O si Manay, dawa siya maluya-luya ng maghiro, alagad yaon ang sa iyang dedikasyon sa iyang apostolate. Kaya sabi tadigdi, paagi kung paano kita ma-purify sa ngaran kan pagsunod kay Kristo. Rolando Octavos Tria Tirona, OCD, DD, Arsobispo kan Cáceres. So ini po saro lang sa mga dakul na pwede niya itong gibuhon, tangani na kita maging marhay, tangani na kita mapreparar sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Asin, pirmitan sinasabi, once na kita mag-decide na magsunod sa kabuotan kan mahal na Diyos, ninudok sa buot, tandaan niya to, andalan nin kabanalan, bakong pasil. Tapos, ma-experiensyahan niya to. Alagad, at the end of our journey, always remember, yaon ang reward na buhay na daing kasagkuran, duman sa mga naging maimbod sa iyang kabuotan. Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos. Asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki day linalang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya, hali sa kalangitan. Asin na nila man, huli ka ni Espiritu Santo. Kay Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa tuo kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, mantang maludo kitang nag-aandam para sa kapiestahan kan pagkamundag ni Kristo, may pagsarig tang idulot sa Ama ang satuyang mga pangangaipo. Ang satuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga pamayukan simbahan, makasunod na gayo sa linalakawan, kan kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang satuyang pagsilibrar kan Adviento, makapaumay kan satuyang kapaitan, asin makaandam sa to sa pagsabat sa amboy na si Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga pamilya na siriblag, huli kandai pagkasinabutan, asin kakulangan sa pagtiwala, makamati kan pagbabago, nin pagkaminurootan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi.
Tanganing an mga nabibilanggo, mga yaon sa ospital, asin mga naghehelang, mabago sa espiritu ngunyan na panahon in pag-andam, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga miyembros kan sa tuyang komunidad na nagtapos na kangibo ni Kristo, digdi sa daga, magkamit kan pagligtas kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, giyahan mo kami pasiring sa Pasko nin pagkamundag na may kusog asin biyaya, tanganing kung dumatong na ang kagurangnan, maabdan kaming andam na magsabat sa iya, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ku asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, papagkanigo sa imo ang mga pamibi, asin atang ninsamong kapakumbabaan, asin kun sa inmayong maninigo, an anuman na tabang kan gibong marahay, an tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagpuran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa inot na pagdatong sa kapakumbabaan kan ina kong laman,
Inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran. Asin binubuksan para sa mo ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkuran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan. Ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga ng unyan sa pagbantay pinapanghasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga trono asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggad banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat. Pinaak ini, asin kinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, ay niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuan niya manin kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, kay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon.
Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Biyerhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, uli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natuktuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin aray kami ang narahas sa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siringman ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, ari paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamunin katuninungan. Peace with you. Pero kan Diyos
kasalan kan kinaan. Kahiraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang. Kahiraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang. Awi kami, ing Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimahirak sa imo, kaming nabasog kan kakano na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po kita para sa dikit na anunsyo. Ngunyan po, first Sunday of the month, of course, ang sa tuyang mga collectors, makolekta po para sa second collections. Ini po para sa satuyang mga seminaries. Secondly, there will be a PPC meeting on Sunday, December 12, after the 8 a.m. Mass at the Parish Center. Ikatulo, kung gusto po nindong maging donor, sponsor, kansimbang gabi, aginaldo, masses, Christmas, and New Year, and mga forms po available na sa tuyang opisina. Magduma na lang po kamo sa office. Sa December 8 po, ang solemnidad o Solemnity of the Immaculate Conception, a holiday of obligation. Everyone is obliged to attend Mass. Masses at 6 a.m., 8 a.m., 4 p.m., and 5:30 p.m. Ini po, pangapudan sa satuya ng mga Katoliko na once na, sabi kayan, holiday of obligation, obliged kita. No? Na mag-attender kan misa. Asin sa pag-attender po kan Santa Misa, ingumahon man po niya to, na nag-attender kitang Santa Misa, mag-ako kitang komunyon. Okay? Iyo yan ang satuyang pagtubod. Ako niya to si Kristo, hawak asin dugo. Siya madanay sa satuyang mga puso. Usually, dakol kaya po sa tuya ng mga Katoliko nagsisirimba, abo man mag-ako nin komunyon. So anong rason? Di man kayo ka muna kagadan. O mayo man kamo ning mortal o reserved sins, di man kamo puniti ning padi na pasaway. O di man kamo nag-desecrate kan consecrated host, etc. So, tayo nag-aako. Halimbawa na nafe-feel na bakong maninigo, tayo nagkukumpisal. Mayo man yan ning bayad. Dahil man kamo ichichismis kan kukumpisalan nindo, tamortal na kasaalan yan para sa mo. Igwa kitang inaapod na seal of confession. Pag kami nagboy-boy, kan kasaalan na sa moyang nadangog, hali sa nagkumpisal sa mo, automatic kami magkakaigwa ning mortal na kasaalan. Abumi man kayan. Kaya mayo baga kitang nahihiling na o si padi ngaya witness. Saro ngaya sa mga witnesses kan krimen. O kaya kan irikitan, o kaya kan kung anong nangyari, etc. So, magsunod kita sa satuyang kagurangnan sa Yesu Kristo, tinauyan sa to, tinugon sa to, tangani na kita matabangan sa satuyang pagpapakabanal. Okay? Thank you very much po. Matindog po kita. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan mga payo, asin maghagad ning bendisyon sa mahal na Diyos. Minatubod kamo na ang aki nin Diyos na kisumaro sa satuya, kaitong panahon, linalaom nindo ang sa iyang pagbalik giraray, ang sa iyang pagdatong magdara sa Indo sa kanilaw nin sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo huli kan sa iyang bendisyon. Bendisyonan kamo asin ampuno nin kagurangnan. Amen. Parigunon kamo nin Dios sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin dai pagpauntokon sa pagkamuot, sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Maugma kamo na ang satuyang paratubos na padigdi sa satuya, siring sa sarong tawo, sa iyang pagbalik, sa kamurawayan, balasan niya kamo, nin buhay na daing kasagkuran. Amen. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan,
kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi po sa indo gabos. Maray na Panginoon. Ibareta sa akin